Hello, Mising appíng, Mising kumríksudung. Ngo YouTube channel sapora kumríksudung sani beto to guys. Appíngé kinna dupé ngoluk Mising dolung aranglo Sodiya émko Omorpur dolu to ollung ba anki ferry burai namdém, odo agomí dokki ajjoko sé video sém bonai pénam pikang to guys, katíla rutoka, ajjoko dugam nai dong, agomdém tadbegla, kapila édém piyé namdém era appíngé dokké. Agomdém lumang ora ajjoko kapé burai kaje édém kalík potok. Video dé dé airok ngo mane ollung koné dé mérang na. Ollung koné dé mane mésumangé siddiko ollu dé dorimaye, burai épam nana. Ngosin orok diko kinmang ollung, ngo mérang ollung koné rok pak bhul aro sekkesin bhul kamang. Ere mane ollung ko sapéné dé mane salila samang bulu ajjoko kinsuru da ollung koné dé samamílo sapéné dé salila samang. To ngo mérang mane ollung koné rok kena bhul. Sémpén ngo mérang bona aru leko. Okolosin sémpipé lagimabong mane, sémpin durgotona okolosin gotipé lagimabong. To dongai video dé, jodi video dém kabo kamla like, comment, share and subscribe panam itpananyok. To guys, video dém kapé katoji comment box ot jonai bilang. To bye bye, thank you, Mising rang amiroi.